Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam wa wa'adana bi dukhulil jannati daris salam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam al-hadi ila tariqin najahi wabtamam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi kan nujumi fil alam, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, seluruh pengurus takmir Masjid Rahmat dan seluruh jamaah pengajian rutin yang mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya mujibas sailin. Wasani utawi kang nomor loro iku ayat ba'ayen to ngenutake mengikut sertakan sapa muta'allim wong kang belajar ning fardhu aini ing fardhu aini muta'allim bi ta'allumi kitabillahi kelawan belajar ing kitabe Allah Al-Aziz. Fayudkinuhu mongko nguwatake sapa muta'allim ing kitabillah itqonan kelawan nguwatake temenan jayidan kang bagus. Wa yajtahidu lan nemen-nemeni sapa muta'allim fi fahmi tafsirihi ing dalem memahami tafsir Al-Qur'an utawa kitabillah niku wasairi ulumihi lan sekarine pira-pira ilmune kitabillah. Fa innahu karana sa'tamene kitabullah iku aslul ulumi pokoke pira-pira ilmu wa ummuha lan induke ulum wa ahammuha lan luweh pentinge ulum. Jadi masih melanjutkan pembahasan yang lalu bahwa orang yang belajar, orang yang ngaji, di samping yang pertama belajar tauhid, kemudian belajar fikih, belajar hukum, kemudian belajar akhlak. Yang kedua, orang kalau belajar itu jangan lupa di samping mempelajari ilmu-ilmu yang wajib fardul ain seperti tauhid, seperti mempelajari fikih tentang sholat, tentang zakat, tentang puasa, hendaknya belajar kitabnya Allah Al-Quran. Ini yang penting, jangan dilupakan. Ngaji Quran niku ampun ngantos dilupakan. Senaosa tiyang niku pun pinter, senaosa tiyang niku belajar nopo mawon, tapi jangan sampai lupa ta'allumi kitabillah, mempelajari kitab Allah rupane Al-Quran. Nempun bicara tentang belajar Al-Quran niku, pertama adalah bagaimana belajar membaca Al-Quran niku penting. Baru belajar memahami isi dari Al-Quran. Sing terpenting terus awake dhewe niku awal-awale ngerti carane maca Quran. Mergo maca Quran niku nggih ewet. Nggih, maca Quran niku ewet. Makanya Kanjeng Nabi niku wonten setunggalipun hadis dawuhaken ilmu sing dipelajari, sing harus dipelajari, diajarkan tiang sepuh dateng putra-putranipun niku
Di samping tauhid, fikih, yang terpenting lagi adalah ilmu Al-Qur'an. Ilmu Al-Qur'an, belajar bagaimana mempelajari tajwidnya, cara membaca Al-Qur'an yang baik, yang benar. Nek tiyang sepah kok mboten saged memberikan pengajaran putra-putri ini. Aku ora memahami Quran, aku urung paham tajwid. Kon ngajar putra-putri ini kok mboten saged, ajar sekolahkan, belajarkan di TPA. Jadi wonten TPA, teng pundi-pundi wonten, teng dusun-dusun sedanten wonten TPA. Jadi mboten wonten alasan anak tidak belajar ngaji Quran. Karena apa? Semua desa sekarang niku pun wonten TPG atau TPA. Nggih. Wong sepuh niku nek wis sampe putra-putrine mboten saged maca Quran, wis ngalamat. Mergo napa? Tengene hadis dawake idza mata bnu adam in qata amalu illa min salasin shadaqatin jariyah ila akhirih niku, sampai yang terakhir adalah waladun sholihin yad'ulah. Nek putra-putri jenengan maca Yasin ora iso, maca Fatihah mawon mboten bener. Lan jenengan benjing nek kapundhut wis ning kuburan, sing ngirimi maca Quran niku lho sinten? Padahal orang itu kalau sudah di alam barzah, yang mendampingi adalah satu amalun soleh, amal soleh itu. Amal soleh itu diantaranya adalah ndadekake putra putri niku dados putra putri sing sae, sing saged ndongaake. Dongane anak, kirimane mongos Quran anak teng tiyang sepuh teng alam barzah niku sangat bermanfaat sekali. Mbah Hasyim sendiri wonten kitab Risalah Ahlussunnah wal Jamaah niku nyerat wong niku nek mun teng alam barzah sing saged dampingi niku adalah setunggal amal, kedua Al-Qur'an. Jadi jenengan niku nek seneng Quran, apa meneh putra-putri dicetak Al-Qur'an, putra-putri jenengan setiap kali baca Al-Qur'an jenengan kantuk pahala. Jadi putra putri kita kok saged maca Quran kanthi sae, setiap mereka membaca Al-Quran apalagi sampai apal, maka pahala bacaan itu juga mengena pada diri kita sekalipun kita tidak baca. Niku enake wong gadah putra gadah putri sing ahli Quran, sing pinter maca Quran, apa meneh sampai apal Quran. Makanya ini didawake oleh Mbah Hasyim, ojo lali belajar Al-Quran itu, ojo lali. Pemunan wis kawitane dadi ning salat niku ning penting niku Fatihah niku kudu bener. Nggih. Fatihah kudu bener. Nek dadi imam barang, nek dadi makmum sira dikepenak, makmum niku manut imam, paling penak niku wong salat jamaah. Dadi makmum paling penak. Jenengan mocone salah wis ditanggung imam, ngoten lho. Enake dadi salat jamaah niku ngoten. Jenengan nek salat piyambak-piyambak mung farid piyambakan teng griya, mocone salah nggih mboten saged sah salate. Makanya kudu hati-hati maca Fatihah niku lho sing penting. Ta'allumul Quran, belajar bacaan Al-Qur'an. Tasdid, mat, dawa pendeke baca bacaan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ngoten niku ilang tasdite mawon maca ngrubah makna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau ya Allah aku menyembah, hanya kepada Engkau aku minta pertolongan. Niku nek dibaca iyyaka pakai tasdid. Tapi nek misale mboten wonten tasdite iyyaka maknane men berubah. Iyyaka niku sinar matahari. Nah, susah. Iyyaka na'budu, kepada sinar matahari saya menyembah, loh berubah fatal sekali.
Iku angele bahasa Arab, angere maca Quran. Makanya sithik napa kathah niku awake dhewe niku kudu paham tentang bacaan Al-Qur'an. Sing penting Fatihah niku tasdite bener-bener diperhatikan, dawa ndeke bener-bener diperhatikan. Lah putra-putri kuto niku ampun ngantos. Nah awake dhewe mun sepuh mungkin wis kebelanjur ya belajar sithik-sithik, sing penting Fatihahe ora salah. Tapi putra-putri kita niku lho sing paling penting. Ojo sampai mboten saged maos Al-Qur'an. Nggih. Nek wis paham Al-Qur'an yajtahidu fi fahmi tafsirihi, nembe memahami tafsire. Jadi belajar tahapane ngoten. Melajari Al-Qur'an niku penting macane sik dipelajari sing bener, makhrate tajwide. Nek empun saged leres nembe memahami tafsire ayat. Tafsire ayat niku memahami ngoten niku. Tapi niki cara fardune fardu kifayah, mboten sampai fardul ain. Memahami tafsir Al-Qur'an itu tidak diwajibkan semua orang, hanya orang-orang tertentu. Sebab semua orang dituntut faham tafsir ya susah, angel tafsir Al-Qur'an itu angel. Makanya hanya orang-orang tertentu yang diwajibkan. Sing penting ini ku macane Quran niku sing penting ya. Nek masalah tafsir niku hanya kelompok-kelompok tertentu, tiang-tiang sing bener-bener punya kemampuan dalam berpikir, di dalam memahami Al-Qur'an, semangat untuk mempelajari Al-Qur'an. Jadi diupayakan harus ada yang paham tafsir Al-Qur'an. Belajar tafsir niki kedah kalih guru. Kedah wonten gurune, kedah wonten sing nunjukake. Mergi nafsir Quran niku nek sampai dengan akali sendiri rusak. Dawuh Rasulullah niku wong nek nafsir Quran sesuai akali, falyatabawa maqadahu minan nar. Karek mesen panggonan ing neraka wonten mawon. Quran ditafsiri sak penake dhewe sesuai dengan akal pikirannya, mboten saged. Jadi kalau kita belajar tafsir Al-Qur'an harus ada dasarnya. Kitabe opo jelas, gurune kudah wonten sing mengarahkan, sing memberikan penjelasan niku kudah wonten. Mboten saged sekedar kita baca di Google. Mboten saged. Mergo memahami tafsir Al-Qur'an kudu paham bahasa Arab. Memahami bahasa Arab niku ya wangel, wonten nahwu, wonten saraf, wonten balaghah, wonten mantek. Mboten sekedar nerjemahno, melihat terjemahan kemudian kita menafsir Al-Qur'an mboten saged. Wong ayat Al-Qur'an iki wonten sing am, wonten sing sifatnya umum, wonten sing sifatnya khusus. Wangel maneh niki wis belajar tafsir dulu. Wonten ayat niku sing wis dinasakh. Wonten sing dereng dinasakh itu sudah tidak berlaku hukumnya. Terus kados niki masalah wong khat. Wong khat niku tenggune Al-Qur'an wonten setunggalipun ayat terakan ya tarabbasna mataan ilal khaul ya, mataan ilal khaul. Walladzina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mataan ilal khaul. Ayat niki nerangno tiyang niku nek mati ninggal bojo wadon wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mataan ilal khaul, maka istri-istrinya itu harus nunggu 1 tahun, iddah 1 tahun. Niki nek tiyang sing mboten ngertos, angger wae ndelok terjemahane langsung dimanani apa-manane. Oh nek ana wong mati bojone harus iddah 1 tahun. Padahal hukum ayat ini sudah direvisi oleh Allah, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhur wa asyra. Nek ditinggal mati bojone iddahe 4 wulan 10 dino. Lho ngeten iki lho. Jadi ada ayat yang nerangno iddah itu 1 tahun, ada ayat yang menerangkan iddah itu 4 bulan 10 hari ketika perempuan ditinggal mati suaminya.
Lah niki sing bener, hukum sing dipakai sekarang adalah iddah 4 bulan 10 hari. Terus nek wonten tiyang estri ditilar garwane niku iddahe selama 4 bulan 10 hari, mboten 1 tahun. Lah ngeten niki ra angel, nek mboten wong sing paham tafsir kudu ngerti iki ayat iki wis dinasakh, sudah tidak diberlakukan lagi, sudah direvisi. Ayat ini yang masih bisa diberlakukan hukumnya. Ngeten niki lho belajar tafsir Al-Qur'an niki angel. Terus mboten namung sekedar maca terjemahan Al-Qur'an kemudian memberikan penafsiran sendiri, nerangno dhewe, gawe hukum-hukum dhewe. Niki rusak. Makanya Kanjeng Nabi dawuh, wong kok nafsiri Al-Qur'an sak penake dhewe, sesuai dengan akal pikirane dhewe, mboten ngangge kaidah ilmu tafsir, falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wong ngene iku wis silahkan pesen tempat di neraka. Nggih. Lah terus belajar tafsir niku pentingnya teng mriku. Mbah Arwani Kudus niku riyen niku mboten hafal Quran. Beliau itu seorang ulama sing ahli fikih. Awal-awalnya itu Mbah Arwani, ya Arwani Kudus. Jadi beliau itu ulama ahli fikih. Pada waktu memahami hukum fikih, beliau butuh dasar ayat Al-Qur'an. Kemudian karena beliau belum hafal Al-Qur'an, beliau akhirnya tergugah, saya harus hafal Al-Qur'an. Sampai kemudian beliau memahami Al-Qur'an, hafal Al-Qur'an, bahkan beliau dikenal ulama yang luar biasa di dalam ilmu Al-Qur'an. Kondisi gerah mawon beliau itu masih nyemak santri-santrinya waktu itu. Beliau sudah wafat kabundut. Pada waktu beliau kritis saja itu lisannya masih mengucapkan Al-Qur'an, ngelalar Al-Qur'an. Jadi saking senengnya Al-Qur'an. Jadi beliau itu memahami fikih, ada satu masalah yang sulit beliau pahami dan itu berkaitan dengan Al-Qur'an, akhirnya beliau tergugah untuk menghafalkan Al-Qur'an sampai beliau dikenal sebagai seorang kiai, seorang ulama yang ahli Al-Qur'an. Jadi itulah Mbah Hasyim Asy'ari mewanti-wanti pada kita, jangan sampai kita melupakan belajar Al-Qur'an. Didik putra-putri kita di TPA, sing penting belajar bacaan dulu yang bener, iso maca Quran sing bener, baru setelah itu kalau ada waktu, kalau memungkinkan, kita didik anak-anak kita itu untuk menghafalkan Al-Qur'an. Nek wis apal Quran, baru suruh memahami tafsir Al-Qur'an. Itu luar biasa. Jadi peningkatannya mempelajari bacaan Al-Qur'an dengan baik dan benar, dengan tartil. Setelah niku nanti usahakan kalau bisa memahami menghafalkan Al-Qur'an, dan kalau bisa lagi memahami tafsirannya. Gadah putra kok saged ngoten, Masya Allah, luar biasa. Apal Quran ate ahli tafsir. Kados sinten niku putra menantipun Yai Jamal, Gus Kholik niku nggih hafal Quran, nggih pinter tafsir, ahli tafsir. Gus Baha niku nggih luar biasa, hafal Quran juga ahli tafsir. Ngeten-ngeten iki lho sing penting. Nah, kita ini karena sudah terlanjur, sudah tua, ndak mungkin, rasanya kesulitan bagi kita itu untuk menghafalkan Al-Qur'an. Bagi yang belum hafal memahami tafsir, ya kita hanya sekedar ngaji sedikit-sedikit. Yang penting kita jangan sampai meninggalkan ngaji Quran. Sidik-sidik memahami tafsir melalui kiai, melalui ulama-ulama yang ahli tafsir. Ini penting ya, ini penting. Tapi putra-putri kita diupayakan kalau bisa tadi. Sing penting sekolah no TPA riyen. Aja sampai duwe putra-putri mboten belajar di TPA. Nggih. Jangan sampai, itu penting banget. Nah, belajar TPA jangan hanya di TPA saja, suruh ngelalar tenggone griya. Bab lari-lari sama ngene kadang-kadang ngeten. Belajar di TPA badhe asar. Engko magrib ndelok sinetron mboten ngelalar Al-Qur'an. Nah, ini kewajiban orang tua
untuk mengingatkan anaknya, mengontrol anaknya bagaimana ketika di rumah itu tetap harus baca Al-Quran ba'da maghrib sama ba'da subuh. Ini yang penting. Jangan sampai sekolah TPA tok tapi ngaji Qur'annya di rumah ndak dilaksanakan. Jadi harus dilalar di rumah ba'da maghrib sama ba'da subuh. Itu kita upayakan anak-anak kita didik untuk membiasakan baca Al-Quran. Ya, mudah-mudahan kita memohon kepada Allah, putra-putri kita, keturunan kita, keluarga kita dijadikan Allah termasuk orang-orang yang cinta kepada Al-Quran. Wong sing seneng maca Quran, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Baca Quran, karena Quran itu kalau sering kita baca, besok di hari kiamat di padang mahsyar Quran akan memberikan pertolongan kepada diri kita. Imam Ahmad bin Hanbal niku nate ditangkleti ketika beliau sudah wafat. Kemudian beliau belum wafat ya, beliau ngimpi bertemu dengan Allah. Kemudian beliau bertanya kepada Allah, ya Rabb, bima taqarrabtal mutaqarribun. Ya Allah, ya Tuhanku, dengan apa orang-orang yang dekat dengan dirimu itu bisa dekat? Wong-wong sing parek niku saged parek teng jenengan niku masalahe nopo? Kalih nopo carane? Wong kok iso parek ning Gusti Allah niku carane kalih nopo? Niku Imam Ahmad bin Hanbal tangkel dalam sebuah mimpi, beliau bertemu dengan Allah lalu tanya kepada Allah. Dijawab oleh Allah, bi qiraati kitabi. Wong ku nek iso parek ning aku, iso cedhak ning aku, bi qiraati kitabi, dengan membaca kitabku nggih menika Al-Qur'an. Lajeng tangket malih Imam Ahmad bin Hanbal. Bi fahmin amla. Tiang maca Quran saged parek teng jenengan niku macane kanthi faham napa mboten? Sebab kadang kan kathah wong maca tapi mboten paham. Nggih wonten tiyang maca niki saged paham, artine Quran saged paham. Lah sing iso marekno ning Gusti Allah niku maca Quran kanthi paham atau pokoke maca Quran ngoten mawon. Paham enggak paham sing penting maca Quran. Dijawab kali Gusti Allah, bifahmin amla. Wong iso maca Quran ning nggonaku, iso maca Quran parek ning nggonaku, iku ora kudu paham. Baik paham maupun tidak, nek gelem maca Quran maka bisa dekat dengan diri saya. Itu jawabannya Allah. Jadi prinsipnya jalan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah itu adalah melalui Al-Quran. Milo monggo wonten majelis menika kula sangat-sangat menghimbau putra putri kita didik estu saged maos Al-Quran, membiasakan diri membaca Al-Quran, terutama kita beri contoh. Nek awake dhewe dados tiyang sepah niku namung nyuruh putra-putra maca Quran cung, tapi nek awake dhewe mboten nate maca Quran nggih mboten saged berhasil. Jadi kita beri contoh. Kita orang tua kalau mari baca Quran, anak kita suruh pasti nurut. Kalau pada subuh kita baca Quran, pada maktubah kita baca Quran, anak kita suruh pasti nurut karena kita sendiri baca Quran. La tanda an khuluqin wa ta'tiya mislahu arun alaika idza fa'alta mislahu. Wong niku aja sampe nglarang wong tapi ndek dhewe nglakoni. Merintah wong tapi mboten nglampahi. Sulit untuk bisa berhasil. Kita menyuruh anak tapi kalau kita melakukan insya Allah akan berhasil. Ya mugi-mugi kita keturunan kita benar-benar didadosake Allah minas sholihin, ya, min fahimil Quran, termasuk tiang-tiang sing saged memahami Quran dan termasuk tiang-tiang sing istiqomah di
di dalam membaca Al-Qur'an. Mekaten kajian kitab Adabul Alim wal Muta'alim wonten injing menika mugi-mugi anggate manfaat barokah lan pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.